Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Izinkan saya memperkenalkan diri secara singkat. Nama saya Maha Atira Esther Sosemsos. Biasa saya dipanggil dengan Ira. Saya adalah seorang praktisi pekerja sosial di Dinas Sosial Provinsi Sumatera Barat, tepatnya di UPTD Panti Sosial Bina Netra Tuasak atau Padang. Adapun latar background pendidikan saya adalah S1 Pekerja Sosial dan S2 Sosiologi. Baiklah, pada satu semester ke depan saya akan mendampingi teman-teman sebagai tutorial online pada mata kuliah Pendidikan Kewarganegaraan. Saya berharap teman-teman dapat berpartisipasi aktif dalam setiap kegiatan yang ada di kelas. Mungkin itu saja perkenalan singkat saya, lebih kurang saya mohon maaf. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.